Котугус улус республикадагы конкурс сахалы ырыа тойук сайдыытыгар, ого кыратыттан айылхаттан айдарыта арылларыгар, уюллан сайдан сатабылын байатарыгар, музыка, театр искусствотун артыктарын аһалларыгар, өйөбүл көмө терек болан. Айыр ыллыктарын сөпке сирден, ого сайдарыгар, сатабыла улуксуярыгар, кен далаһына кескелле күлени үйтен келде. Бүгүнгү бири-би жыруйдара, Сорун омоллон атынан сударствонной опера онна балет театрын артистара Петр Бучугасов, онна Иннокентий Огочонов, ого састарын бир кере билети гөне болбут, котугус улус конкурска кыттыларын туһунан ихирахтик кепсен санан аһаллар. Мен татталуун тыраган элегиттен төрттакпын. Кырардак биттен ылыбын. Олох кырахаджан кепсилеринен тынар хаджан аралы хаджарихин бастыгы тугой дивин эхэвин кытта кулубкава бупын хэдивин нары кулахан остол дивер тахандар ыллыла хайрлар этану көрөмдин саха бупын хэдивин Үхүз бәс класска доғыттар бұмбаты ғамын тұққа кейбеді, ұрық құрығы олығы. Онны кейрен ұчуталбыт Татьяна Ильинична Мухина күрсі біте бейгетіне. Үлдіргі үйретен ұчутағы эстрада ұрығыларын ұлдіреті біт. Баян доғы олынан Семен Петрович Конешников. Ен баянистаға тивит, баян доғығылынан үші байдық ұлыр етивит. Кәлін фонограмма үйедуен, фонограмманан ұлыр болып бұд. Тедіндік кыры-кырылан, сағалан, нәйлік, осқула, тірәңірер кіттан халан, кәлін конкурстарға тибіп біт. Құрдық құтығы ұсылыс конкурсқа Уолаттар Чапаев болалар ден рэны, амбастан ұлан, ұлау пыны дивин. Отчатағы кәмбетті, актуалды әйбіті дұхайдатты. Телефон енден оқ бұлайы, чыларға, вот. Олден анық нар тағаджа, түйірін көтен оңыр әйбіт, онна қайдара, септа құдды көте. Хотугу хұлысқа күтті, оғо білден тұрар, еннекетін үйнерге, сайдарға, Жанырдақ боларға, біле бастан қолыбырға күттен халан хембе кейі разы үшейді күттен керен баба бұлай. Ол онына кейім әні бәдін стимул болар бұлай. Онық үйінен сайдан ергер бұл қолыбыра білеген олы нағасет ейді оқытты бұл болақына анығызқыға әсі жарықтанан кем сетейлі ақы ғостып деп күттарға. Ол онық үшкеме болар дейханығын. Хотугус улуска билеген төрөппет быхытынан кыттыын алабын. Ол курдук уолум уолбут Алексей баян кылаагар үөрүнө салжан сетиилакты кыттыбыта. Келен кыыспыт Александра бастан кохан агаан Антон үнкүйлен билеген буллагына хотугус улуска ыйтаачы быхытынан юнкор быхытынан салжа. Анан хотугус сулугу кытта билеген дагына сетенбет быстыбат. Юных талантов приходят поддержать именитые артисты. Они с огромным удовольствием делятся своей формулой успеха. Успеха настоящего артиста. Знаете что? Знаете что? Знаете что? Мы можем эту лампу взять. Унести в деревню. И там, и то, и от
опера, она балет, театр, хорга, артыгнан велиги деван. Музыка, осколокентен, музыкальное училище, ны битербитим, калин арктической институту, он нольбях уячилар гаюремитим, бастатан туран атых бумбаровын, Валентина Ивановна Колодезникова гаюремитим, Александр Поликарпович Алексеев гаюремитим, Прокопий Дмитриевич Неустроев Клах гаюремитим, и те училища гаюремитим. Прокопий Дмитриевич Клагер Тимиктяев там училище, да? Он тон институтка РСФСР народной арты, гер. Варвара Николаевна Яковлева Клагер, уверенен, бит. Театр га Лилир Биллентурар еще и бега. Бу келинге кемге постановка лабыдгар. Хин Джон Холдер Эльбенерер, Киев, Лондон, Юрер, Хлороби, Артистер. Операны Кирога Кратик. Белем Ненамбран, Келен Кирор, Дукти Саны, Искоханун, Ин Кратик, Кимнего, Нюллары, Аган Бран Келлакетне, Бу Идюгер, Чепчики Володи Саны. Короче, вид, был коллеги, кем я ин Эдбенихер, бегит не уйдет, кинилер, это старин ты, а Эдбах кей коллег корер был лагана, он беги уйдет, ты мне Антон беги уйдет был лаги. Тугусулус кытачыларгар ситигине багарабын. Артыктар гыт арыллан истеннер. Көрөтчүлерге этиемете бу биги театр бытыгар. Турурулар спектакльларга эгидни күтөбит. Келеңит серге сыналан. Келеңит ылжыттан барыгытын кетебит. Дохуя. Сыняны келеңе. Сирин бири керете сакам фыха энере боларын Өй бүттен таксы бат Эн керенарын мичерин Карахтарбын синтербин Эн кере мичергин көрөбүн Атты барын бар болуй Таптыр керенарын сака кыхам Керенарын сака Тапта демейгін түске Өй бүттен тақсы баден әкін Арақ бар, суву барды Көстен ахи сәгер ем
Бәм үһәбле улын батлын әһлеттен төрттәкпен агылынан аябынан орыгын әһлегеттен тағы яметтүттен үрекуттан Николай әптір жәнжегергенттен төрттәк болығын вот ол күрдік білдер үріппіт Гаврин Николай әп болыр кен қомойығын соқ үйерті бұтығыр ондан то бәм ұлан сағыла бұтым дейін көрәрдәк біттен болыр. Оскола келек бұтым же микрофон тұптытым, баянтынан ұлдан сағала бұтым, онына параллельна үмкінден жарықтан бұтым. Меген ұхи бұджаным Альберт Яковлевич Долгунов, онына Семен Семенов Долгунов балалар, кенден бастық қарты бұны орнықтара. Онтан үйәбілі ұлы ғыры кейіне әркейден жарықтан арбар же Марианна Ванна Иванова. Уже меген бұл күн бақшеті әделіп әдеп же оңырылы солбын жайын бебіде. Конкурс кабасты конкурс паркире бер эмелу хамбай ту аспытым отбор ол отбор ахыр бар ми кабылдана кепчиге бу бада кайта берекен эте пасты даны кийлен колунан боролуна көрөмөрө бул умайык ен тевилен тевилен жүрө жарыга мужа күйүрөн аны кысыл гөссө бар ек бунда деген занын баханам паляны звездате ми кабу хоту гулус карадак биттен қадағыра біле оғы барата баран күттар, бұл кісетігі бе, оны сетігі, әр тоғы мен сетігі оқтақ бұны дентан сағылан. Шөй баты бұнда ұлларымын бір мәнің туғынан валынанын кейсе тұр бұтым, кейсе тұр бұтым. Дентан регионалныңға ұжы ағылым бұта. Ол ұжы ғдеті подростковы бозырғым кәндіттен бұлады, сколыны бітірі сылларым декке. Онна Асколон Павла вұретіні жи ұхына енден ретін ұламын. Татьяна Фанасиевна сен әрін істен меген бұғыны тоғы қаннады күтін нарбатақ күті тоғы хуғы бұманна жен үңіран кәлінің ады жен Паляны Звида сайын бұл күттір ческе тек сән мен республика әкәл бетім. Не онна кәлен барымын әлбе оғыны күтті білсен, опыт ұлан, лауреатство ну бутым да юлиятын да ике лауреат болун булар он тагынан бу ылдыр тугум уже голум кайыска төсөк үйүрбүтө онда устунан уже ылдыр эвиппен рыгып булупун надо бит эстрада тахыппын надо деген чаб буландыр келбиттери отуулус конкурс жен усанын бу кыра оттон сагалан бу улан класс оолору тие булды. Бәйіні сайынларыға жоны күтті кәпсеті, жоңық бұл жон әңгетігер қолы бұры тұтта қапта жүй атын нұрғыт қолы бұры бұл культуратын еретерге. Оғын наға айынары конкурс тияғын өгін. Түхінден бұл хылақсын кәләғін дағыны оғы тұпсар, бұл руководитер дағыны қолы бұры оғытын көререр, атын оғылыры көрерінің хембе чинчиен өретен, енін деке хембе хайдан ер бұлдай. Ол хайданы бұл тәңгі хайдан кеге бұл оғылыры көрерін тәңгі әсатыр. Ол ең бұл конкурс хамай ете күйе, онына енінге сайдықта оға ете оға хайдары көр, онына енінге бәті менен елақ, бәті кеге бұйтынан олыққа жолырға көмелулар. Осыны бұл конкурс көмер күштәк. Бұл республика мұндық тарыптан да болуын, бұл енегетен аңдайдыға да тақы болуын қолуыра, аңдайды тағымғар кетірі, жону білсеңдері, оғыны-оғыны көтті көрсеңдерін, бұл бір сананы атыстағындарын, бір тылынан әттіққа омығы бұл қол бұр аналлақ енегелек конкурс жәнім. Сана қалды күнскеді, Сибирь вырос беда, а уроки для кэрэта, а мы вырдо бутарда это, эн
Тугу хулуска нар хайыр этим. Эстранный вокал кеттер этим. Тогора бу классика инден кихе тебе тюр хуа бит. Мин тебе бер тухок була бле. Ты ото була мун болу. Бу классика тен рах булам ди. Эстранный ден. Бу эгига бу кирен бен эстрадыр это болу хтак пын ден. Сол бун хостон бу эстрадыга такы хтак пын джонга билли хтак пын ден. Понятие вискетага ди ордак биттен. Но бир кемге бу хотугу хулуска мастер-класс болбутугар бу. Мен оказывается бу билбет эппин, бу холовура академическое пение деген холовура бу оперное пение булади, вокальный. Олонно мастер-класске келген алырбын деген мен билбеппин. Онна жабыл көсүйтүм деген бу Валентина Ивановна Колодезникова деген бу бийлин хамай республика театрдан бахабаттанар. Педагог, вокал учитала, кине букален истен сыналан, холуры бого, где лын септяга бит классиканы, бу тахарын себе бит тем, бу сахаға тугар седах тембрдах тен, бу набах тембрдах тен эттегаде учиталар бутыр, но Григорий Чернесов тем бирин бу Санкт-Петербурга, бу атырар, бу Маринка, Маринский театр артыга бар. Олчылар голота миң таастыбы бул. Тенге манны кадар конкуренция курдук. Кеналлары бар да, жемилалары бар абын жеу курдукча ол конкуренция бул бутар ол баринчи манны сой бута ана чаха олдур бу жегенжек. Тенге бу батай каламыны алары чөйрөтөн бунда абиттен ча ундык. Ыңыр бутын буллана мен бастан кая бутум. Эстрада ора бун жемин олох. Алагын гашчытым. Таһам дурган хөтәлегенә тә оскуны битәрәм барамын. Кәлбепин бәмле бәкә халан кабыт. Мен ничә мәнә кирен кәт битем. Бу әһиге мигене исте викет, паларны җиздәгә бу мәнне гәтә мен. Мәнне гәтә җә бу мастер классы бу кетер калем мен. Алла бутым җан онтан каян әй җан дә бәбә бичен бу көрсән күлсән. Шөй батык бере хакилен кабытым кинегә. Училищегә кирен өйрәнәм мен. Чөтсел өйрәнәм битәрән. Артика тағы вот институтқа кирем мен бітерен білген бұл театрға үлелейін жарбыттан олақ кемсін мәппен. Үкін баша тәдері тәргеделі жоны көтті бұл жоны нер таққан ұлыр бұттан мен доғыявын. Кен тұттауын. Басты көрулум эмискетчи соочу жахады нургун батыпга рашага нурулум бептир. Он толору бар мехата начап чикета угата. Гараган хогосета тогоде та хадоллохтан саңгары ханада жонго тийен нада оннатта микрофон хог улдыр жан болох бити бе бусына бутер. Рах полётный болун нада ке гола ул көтөрүгер бу жонго тух бар бу тылын дургону бар тахлих тап. Энегенен меха Ирахан хоғыз әті онына оғыға етеген онына. Оны бен қылыбыра классик кеге оғыға етерігер қылығақ нады олла. О бейға қылығақ бұтсоқ, олының нұғар бүрюемдер балдар. Борысы өде әттік. Нотна фаршылақтыр дейін, оқ фаршылақтыры тұттағын. Оқ фаршылақтырынан жа қылығақ құддың ұрынғын жа оның дұрғандырғын көбітін тахарыған инегінен ол ғарқаттырдағы та, онтан болдағына Келінгер оларым болды, эти братья Грим, Луна, кем это? Карл Орф опера там был, бута сказка. Вот, ол опера вот был бейгер бүтігер бу всероссийской Онегин премиятын ылла. Эй, дитмас бы, махта.
Еще мелодия тебя Степан Ладыскин автолировать. Ну, когда учить им денег, он дает миллион долларов, он ловит эти гомогалы тропы. Вот он на Икитохин Чахаскете, он нарга. А со Севар Ламова конкурс укар, КМ Российской Федерации Гранулан Трандахпен, эти гамы Килохан. Рейгетигер, КМ Кодулар. Улахан Дубнаградам, Миха Бемолохпор. Реджика Гене Булабит, Кергелим Катя Екатерина Карякина, Бете Мома Улухан Тандрютех, Конутун. Он там Бирк Сергеля Ливит, Бирк Эгега Варбит, Кенис Алиска. Он там Эльбех Партия Лоротолорда, Бухатардаута, Бубут Кармен, Оператан, главной партии Нитика Кармен, Эктолорбута. Джекинга Гелавиатната Джунга Бихретта Джаханивун, Техин Биллилер, Индигитин Даната, Проектор Баллар, Эмил Лихтах, Эльбел Опера Ларгатахста, Сарская невеста, Любаша Рулун, Толор Бутая, Икен Бу Эгиака Лихпетер Директор, Бу Осколу Битарем Марамут, Бу Музыкальна Чилищаттан, Бу Артикатарин Институт Путтан Сагалан, Билгетен Гуверенен Битарен, Тенге тут уже где-то ён булан халпут, он бир олахпут, олахпут. А мен лир, тебя же где-то музыкалары тахары кайыр. Никитин тоқ боларадан, бәді бәрірі болу, олаттағына. Бейі болу бірі ол оғыптан үрехіп болу, бейірі өттір бұд, үрехіп болу тақ темет. Қая баппы той, тақа оғы бәрі туғынан менен лақ кебулай. Конкурс терячилерге бу Татьяна Фанасьевна Гоголева барлары бил бу Котугулус организаторлары терячилерге барга мактабын жердебин бехи бу карадак биттен мекетте бу конкурс бу болан мен хамай хамай бу этерге жери мен баханам же бу палярны жиз дага бу Котугулуска келен кыйыкпын ал доллар кетте бил сыйыкпын бу бяма апын атта тыкпын бу конкурска бяма атым колубура Көміз фонды құрдық, жеғым бағарар әтем оқырдық, бағанам тұлы дженерін әбін тұлық, тақты дженбін бұғандық, үлелеген кәрлік бітте бұл конкурсқа күттен-күттен, енді кеттен өттен, ұғын елек болуын, бары дұрығай болуынлар, оныттан бұл айар жоғырдақ жоңға енді кеттен оғылыр күтін ағалың күтінларың, бұл конкурс үйетін ұғатың, ден бағанам әтек бұл